Mae'r gair boring yn cael ei gysylltu efo cysogaeth y dyddiau yma. Mae cysogaeth yn put off. Ond i Pantycelyn, oedd cysogaeth yn put on. Oedd o rhywbeth oedd yn ei gyffroi, a nid jyst fo, ond cannoedd ar gannoedd a miloedd o bobl ifanc o gwmpas dechrau ei gyfnod o gwmpas 1735. Oedd eu teimladau nhw. Oedd nhw mewn cariad efo Iesu Grist, oedd nhw yn cael ei galw yn Welsh jumpers. Nid bod nhw'n gwisgo jumpers, oedd nhw'n neidio. Da ni'n arfer gweld, falle, ffilmiau o bobl yn addoli yn bywiog, clapio gyda'r blaen. Wel, fel oedd nhw mor llawn o Iesu Grist, mor llawn o'r ysbryd glân, oedd nhw'n beth yn heitus. Ond, mae yna adegau pan mae hwnna'n gallu bod yn beryglus. Ac mae yna adegau mewn diwygiadau. Dyna'r gair yn defnyddio am y profiadau. Pan mae lot o bobl ar un pryd yn cael troedigaethau, yn cyfaddu pechod, yn credu yn Iesu Grist. A mae Ioan yn dweud fel hyn yn epistol cyntaf, pennod 4. Ffrindiau annwyl, peidiwch â credu pawb sy'n deud i bod nhw'n siarad drwy yr ysbryd. Rhaid i chi profi nhw i weld os ydy peth maen nhw'n dweud wir yn dod oddi wrth Dduw. Un o ddoniau Pantycelyn ac i alwedigaeth o gefndir meddyg a psychiatrydd a meddwl praff a'i draed ar y ddaear yn ymieithwr, yn dad, oedd gwrando ar brofiadau bobl. A fydden nhw'n galw bobl ynghyd mewn societies. Fydden nhw'n addoli yn yr eglwys ar y Sul, pawb yn mynd i'r eglwys, ond i bai bod nhw'n annibynwyr a bedyddwyr, ond rheliw yn mynd i'r eglwys. Ac yn yr ystod yr wythnos yna gyfarfod, dim i astudio'r Beibl, dim i weddio fel y cyfryw, ond i weld be oedd eu pyls ysbrydol nhw, faint o'r gloch oedd ar eu calon nhw. Oedd o eisiau checio, oedd o'n ddydd sant folant yn eu calon nhw at Iesu Grist, bob dydd. A Iesu oedd pob dim iddyn nhw, bob dydd. Felly, oedd yna arolwg yn cymryd lle. O bobl yn dod at ei gilydd, yn onest, ac oedd o'n bwysig iawn i Pantycelyn bod nhw'n onest, efo ei hunain ac efo Duw. A mae o'n rhoi i ni, mae'r rhannu i ni nodiadau am ei ymweliadau. Mae o'n sôn, enghraifft, am society Cwmeirig, mae o'n bir wych. Ers i'r tro bychan, mae yno rai yn caru yr arglwydd Iesu o galon pyr. Mae yna rai yn cael ei dysgu gan yr arglwydd, ond mae yna un neu ddau yn erchill gleiar. Ac hwy ydy o ddefaint ei cyryddu, ond nis gwellant un gronyn hynny. Felly oedd bod yn onest a bod yn stret yn bwysig ar ei Pantycelyn. Oedd o'n gwneud hynny mwyn i bobl fod o ddifri. Mae rhaid cael ffydd o ddifri, ac oedd Pantycelyn o ddifri. Felly oedd o'n teithio gen ceffyl. Mae'n dweud 4 gwaith rownd y byd, ddynnig i lawr a draws, i nabod calonau bobl, i ddeall i cyflwr nhw. A ddari o sgwennu llyfr wedyn, drws y society profiad, mae gael yn y ddwy iaith, Saesneg a Gymraeg. Lle oedd o'n asesu lle oedd pobl. Oedden nhw'n cariad efo Iesu Grist. Ac os na, i galw nhw'n ôl. Oedd yna brofiadau mawr, oedd yna brofiadau byw iawn. Be sydd yn bwysig iawn am y diwygiad 19 ganrif, y diwygiad mawr maen nhw'n galw fo, oedd doethineb a dirnadaeth ac asesu. A mae'n dda o beth bod ni'n agored i'r ysbryd glân, ond mae eisiau bod yn ddoeth, fel mae Ioan yn deud, i brofi pob dim, i weld os ydyn nhw o Dduw. Dyna nath Pantycelyn.